kita akan mengganti dinamo pengering. Kita potong aja kabelnya. Nah, berhubung ini merek SAP, jadi sama dinamonya ini juga punya SAP. Baca dulu keterangannya. Kapasitornya purple dan grey, blacknya listrik nih ya, black listrik berarti sama. Ini juga ini blacknya listrik, grey purple. Ini kapasitor, jadi jangan sampai terbalik pemasangannya. Oke, kita pasang tutup remnya.
semprot dulu. Oke, kemudian kita pasang polinya. Wah. Isolasi. Isolasi. Ini filter ada Pak? Nggak apa-apa, kalau nggak ada nanti tak pakai yang itu, nanti yang dari luar aja. Kita cari isolasi dulu. Oh, tidak ada. Isolasi. Ini isolasi kertas. Oh, kelihatan. Jalur kapasitor. Aduh, sakit na. Oke, cara nyambungnya seperti ini. Ini cara nyambung yang benar. Yang kapasitor ini yang hitam tadi listrik. Jadi sebelum dipasang baca dulu keterangannya, jalur kabelnya, karena tidak semua merek mesin cuci warna kabelnya sama. Jadi jangan patokan sama warna kabel, yaitu baca petunjuk skema cara pemasangannya.
karena kita harus masang ini, kita break dulu sejenak. Oke, tadi break sejenak, jadi kita akan melanjutkan untuk pengetesan ini dulu, karena tadi masang switchnya di atas. Oke, kita akan coba dulu. Oke, mutar. Mutar stabil. Oke, itulah tadi ya untuk bagaimana caranya kita memasang dinamo spin atau dinamo pengering mesin cuci. Nah, ini sudah sukses, semoga bisa bermanfaat. Kita kembali ke video selanjutnya, dan jangan lupa dipantau terus di channel saya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.